Flat Ramai. N. Taibanbo, Pastor, LNBANCC. Khoi son hu khe. Oh, hojik hule. Kamalam kabammai, nahanglam, rilam, kem katan katanbo lam kabammai. Program haise chawan gu program haise pungchuk gase haolan mirabo-e, tuhoi centenary gu mi mataobo gu. Hello. Chabam taliu bam haise program ga jaojiu kabam maidung, nam nam gu chalui thiura maidung, khatdi program ga kajao maidungra pamalam taokhai karen no. Chap song su to ki ki khang su. Wang lan na, wang na wai silent di wang. Aliu program. Hello. Sai, aliu program haise tadkiu raleng kam mine. Tuhoi centenary mi mataobo haibo pawan haise tadkiu ne. Kakheng thiukhaira Reverend C.H. Haigimwang, Pastor, Retired, Teningjam Baptist Church. Sibo saiga chami mataobo Acham Newmai, son of late Maisiging Newmai. Thonbo lui, Chiang Phumlin Mission. Jengdiu mibo tu maningtao khaibo and kakheng thiubo Reverend M. Kaidombo, Pastor, LNBAM, haise tuhoi chiujiu tadkiu raine. Chiusai tuhoi haibo gu chami mataobo gu program haise tadkiu raleng kakheng thiukhaira Reverend C.H. Haigimwang paniu wangjiu kakheng thiukhai sai wine. Haibo chami matao khai misai aliu mathiu chaben kaphi khai khe. Natu Rapiu Jesu Khrista zan gasuniu welcome haise thiukhai-e. Mathiu riga Tingwang gu thoidam wangkhaibo thiu milo kathiubo si paopad khai-e. Iniu haichiu na, Liangmai piu khuga nagu kabenbo, nagu chalung kasabo gasujiu gospel wangkhaijiu, nabangpiu niu lukhai kalubo nai chamjan thainai aliu Liangmai nahdung khang dadi kamalumbo gu chaken khat tang kamibo gu changi thiu raleng, thainai dadi nangniu aliuleng ringting kawibo pikhai, khatdi aliuleng pawan kawibo pikhaibo jeng gasu natu dijiu thuon kude. Thainai aliu kangmai karaibo gu thiujiu, aliu kangmai changi raleng haibo gu centenary gu madui kyga changi kyga wang madui bamme. Aliu wang madui kabambo haise natu thuon raleng, natu kahum raleng, Aliu lungchun gansujiu malum kalubo gu ngamkamse madu pangam leng, Rapiu nanah maidung khangtu nang nkha khailo. Nanah maidung khangniu chalad din wangsune, chalui thiu wangsune, kakheng thiu wangsune. Thainai chun hai. Kipiga lungkhai-e. Chiubojiu pa kaphen lusibojiu tarun sunjiu jaoche lam tasiu malura tadle. Tasiu malura tadbo tingga manu. Thainai nchun, aliuniu phuicham khairabo masanbo charao niu sai, kawangbo chamriat gasu Levi kicheng padum 25 gu chalad riang 8 gasu 10 ne. Leviticus chapter 25, verses 8 to 12. Takum chania se chaklun chania lanlo. Pakhiangna takum 49-e. Chiusai, chahiu chania gu jengriu naise nchuk thoibo tingmik thiujiu, mai khattu langkhaijiu, kadih pabam hinaga makem mutkhai rabo-e. Haichiubo jai gasu naliuniu haibo ringiubo kumse lupad tamsin rabo, khatdi sibo ramlungga kalungbo mai hinaga khenrang thiubose dinron rabo-e. Chamai 10,000, 20,000 leng chaky len makjiu, tingcheng di, kajik kadi, age di, alum di ntaone chiujiu ladren thoi kalubo haise mai ping mak mak ma. Pingbui siabo-e. Sibo ruangga di, npui maram mana, maipui maram mana, ira kajeng pad lakge chiujiu ntao kamibo i ngao-e. Sijengniu thaichun pating ri mine chiu bam tadi, ira dinbi lumbi, dinbi lumbi jiu dintan mirabo-e. Siniu i din matheng tu misai kaba lakhailo. Wicham, kakem maina, kem muisuijiu kengkhai mina, pating theng makra i kenta mia. Chiudi, aliu kamai haijiu Jubilee, Nagaland lamphan, aliu haijiu 50 years, 50 gu pasat pasat ga Jubilee chiujiu kurabo-e. Takum 25 gu, riak 6 gu, riak 7 gu, riak 8 gura anniversary chiujiu kurabo-e. Chiudi tingkum ringu ringu pasat haichiura Jubilee, biblical term, haijiu aliu kamai kurabo-e chiujiu NBCC niudi haichiujiu chapkhai kamibo bamme. Sibo jengniu thainai centenary chiu makjiu Jubilee chiu midi, sichiu maokhai du khelo. Amun jai jaibo lam, centenary chiudi, Jubilee chiudi, amun jaibo lam, aleng kawi wibo lam, i dinkhai mirabo-e chiubo sijiu, niu khuga karaibo khengkhai-e. Ningjammai, niu kawicham lurai thu-e chiujiu, maisi ging, chiu puna, kawicham lurai thu-e chiujiu aliu kamai chalad chalune. Siniu ningjammai su i dinrai thurabo-e agu message ga. Ningjammai puna kawicham lurai thu kami jeng mana, Ningjam haijiu mission church, maksai mission village, mission nam mibo-e. Aliu Jesu Khrista lungwang rabo, Jesu Khrista lungwang mine chiujiu Christmas kachangibo gu perspective lamniu silam sibo machun lamniu dinne chiusai, maisi dinjiu Mary lechang pui-e.